Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 55, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 671. Suh baˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ lawˬ hkawˉ ve awˬ hkawˇ htaꞈ a ciˉ taˇ jaw k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ lawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, a ciˉ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ peuˬ. Ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ hoˆ la leh, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ nyi ma luˬ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ngaˬ awˬ hk'oˆ dawˇ haꞈ tuˬ gaˬ la piˇ leh, ngaˬ htaꞈ nyi ma zuhˆ leh canˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ biˇ chehˇ taˍ leh, ngaˬ g'a suh tuˬ ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ kawˆ cheˇ jaˇ ve yoˬ. Aˉ pui kaˬ hk'a shuˍ tawˆ laꞈ k'uˉ cawˬ ve hk'e k'o, ngaˬ ponˬ hpaw-e leh g'aˇ jehˇ kuiˬ htaꞈ ca tuˬ yoˬ. Ngaˬ vuiˇ jaˇ kuiˬ heh puiˉ hk'aw lo ponˬ hpaw-e leh, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ yehˬ htaꞈ ca te tuˬ yoˬ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ htaˇ, ngaˬ pawˇ taꞈ kuiˬ chehˇ kuiˬ htaꞈ haˆ ca te taˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ yaw daꞈ ve na maˇ g'a tuˬ te piˇ-oˆ. Venˇ hk'aw lo haiˬ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ yawˇ hui lehˬ, laˇ venˇ hk'oˆ lo caw toˇ chehˇ ve yoˬ. Venˇ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ leh dawˇ haꞈ tuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ kaˬ le le lo luˬ ve seˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ heꞈ caˇ leh, fawˉ mehˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve hk'e k'o, ngaˬ yeunˇ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ lo tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ htaꞈ canˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'e k'o, ngaˬ ca vaꞈ taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ oˇ hk'e te laˇ chehˇ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ chawˇ te daꞈ leh, bon yehˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ ca pui jaw ve yoˬ. Ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ suh yaˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ suh piˇ-oˆ. Suh ve mvuhˇ miˬ lo yawˇ hui awˬ teꞈ teꞈ g'a loꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui ve yehˬ ka hk'aw leh, yawˇ hui ve nyi ma hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ kuˬ leh, yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ lawꞈ k'aw leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ngaˬ hk'anˇ ve awˬ hkawˇ yawˇ geh taiˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ jaˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve htawˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ-e laˇ tuˬ yoˬ. Co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ hui htaꞈ suhˉ k'ai piˇ lawꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui nyi ma hk'aw k'awꞈ pa tuˬ maˇ te gaˇ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ. Ponˬ laˬ htaˇ, ngaˬ ve awˬ chawˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ daꞈ leh, yawˇ te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nuˇ cuˉ g'uiˬ awˬ chu hk'a shuˍ leuˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo suh htaꞈ canˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shaˍ chu hk'a shuˍ nuˇ jaˇ ve htawˇ, aˉ htaw hk'e tcuhˆ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve dawˇ haꞈ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teh taˍ-oꞈ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ suhˉ k'ai piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ shu htaꞈ tiˆ pehꞈ ve chaw leh heˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hkeh maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, tuˍ hpfuh hk'aw yuˬ keu piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ yoˬ.